Rúmlega 100 starfsmönnum Isavia var sagt upp í dag. Forstjórinn segir að áhrifa COVID-19 farsóttarinnar á ferðaþjónustu muni gæta í marga mánuði og jafnvel ár. Frekari uppsagnir eru ekki útilokaðar. Tekist hefur að koma í veg fyrir stigvaxandi fjölgun greindra tilfella hérlendis. Fjöldi þeirra sem þurfa gjörgæslu er þó í samræmi við svartsýnustu spár. 30 eru á sjúkrahúsi, þar af 10 á gjörgæslu. Stjórnarandstaðan vill bæta 30 milljörðum við fjárfestingaáætlun ríkisstjórnarinnar og segir að björgunarpakkinn sé lítill í samanburði við önnur lönd. Forsætisráðherra segir að líklega þurfi meira til. Það ríkir ekki minna neyðarástand í New York nú, en eftir hryðjuverkaárásirnar 11. september. Nema, nú óvissan enn meiri. Þetta segir íslensk kona sem býr í borginni. Ljósmyndari í Borgarnesi býður nú ljósmyndun með sóttkvíar þema. Myndirnar tekur hún úr fjarlægð eða gegnum glugga. Gott kvöld. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV 2 og á RÚV.is. Isavia sagði rúmlega 100 manns upp störfum í dag, 15 starfsmanna. Forstjóri fyrirtækisins segir ljóst að það muni taka marga mánuði að vinna upp skaðan sem hlýst af COVID-19 farsóttinni og hann útilokar ekki fleiri uppsagnir. Forstjóri Isavia segir að allar spár bendi til þess að áhrifa COVID-19 farsóttarinnar muni gæta lengi eftir að öllum hömlum verði aflétt af ferðalögum. Og það benda bara til þess að farþegafækkunin hún muni verða meira heldur en bara í sumar. Mér ná í næsta haust, hvort sem það verið næstu 12, 18 eða 24 mánuði, það ómögulegt að segja. Alls sagði Isavia upp 101 starfsmann í dag en það eru næstum 20% starfsfólks fyrirtækisins. Auk þess var 37 boðið að minnka starfshlutfall sitt. Sveinbjörn segir að allar þessar uppsagnir megi rekja til farsóttarinnar. Þrátt fyrir það ætlar Isavia ekki að nýta sér úrræði stjórnvalda greiðslu atvinnuleysisbóta samhliða minnkuðu starfshlutfalli vegna tímabundins samdráttar. Sveinbjörn telur þetta úrræði eiga að hjálpa fyrirtækjum sem lendi í verulegum vandræðum með launagreiðslur og aðrar skuldbindingar á allra næstu dögum. Við erum það lánsum að vera þeirri stöðu að sjóðstæðan okkar góð. Hún hefur aldrei verið jafn sterk eins og hún akkurat núna. Sem að gera það verkum að við getum leift okkur að vera ekki að stökkva þessi skammtímaúrræði. Enda líka erum við ekki við erum ekki þessum fjárhags erfileikum eins og önnur fyrirtæki munu verða mörg næstu 1-2 mánuðina. Þannig að okkur fannst í raunum veru þetta útspil ríkisstjórnarinnar ná yfir annars konar vandræði heldur en við erum í. Sveinbjörn segir að öllum sér ljóst að nú ríki alger óvissa á öllum sviðum. Þó sé víst að Ísland verði áfram áhugaverður ferðamannastaður, en hann segir ekkert hægt að fullyrða hvort segja þurfi upp fleira fólki á næstu vikum. Það fari allt eftir framvindu farsóttarinnar. Þannig að við þurfum að vera reiðubúin til að endurskoða allar okkar ákvarðanir með mjög reglubundnum hætti á næstu vikum og jafnvel mánuðum. Sóttvarnalæknir telur að tekist hafi að beina koronuveiru faraldrinum frá verstu spám hvað fjölda tilfella varðar. Hins vegar sé verra að alvarlegustu tilfellin og innlagnir á gjörgæslu séu í samræmi við svartsýnustu spár. 30 á sjúkrahúsi með COVID-19. Þetta mesti fjöldi sem hefur innilíkjandi í einu frá upphafi. 10 á gjörgæslu, þar af 7 í öndunarvél. 66 greindust með sjúkdóminn síðastliðinn sólarhring. Þá eru 1086 greindir. 157 batnað. Faraldurinn í svona tiltölulega hægum línilegum vexti og hann að fylgja spálíkaninu sem að gefa þær út fyrir viku og ég vek athygli á því að það komið nýtt spálíkan og sem sýnir það að fjöldi tilfella að fylgja bestu spá og við munum samkvæmt því ná að hámarki svona í byrjun apríl. Okkur hefur tekist að sveigja vöxtin á þessari veiru og þessum faraldri af leið og sveigja hérna faraldurinn niður og hann hefur fyllt þessu spálíkani nokkuð vel nema hvað varðar alvarleg tilfelli sem leggjast hann á gjörgæslu. Þar svona nokkurn veginn svartsýnustu spá fyllt. 6 sjúklingar á Landakoti, allir á tíræðisaldri, eru smitaðir af koronaveirunni. Þá eru minnst 5 starfsmenn á deildinni með sjúkdóminn. Menn hafa reynt að efla sýkingavarnir á þessum deildum, jafnvel lokað þessum stöðum fyrir utanákomandi fólki. Það sýnir sig bara með þessu hvað það erfitt að halda þessari veiru úti
Og það eins og við höfum alltaf sagt að það mjög erfitt að loka sig af algjörlega. Þannig að við munum lendi því, jafnvel þó að hópar séu lokað af, þá alltaf sá möguleiki fyrir hendi að sýking geti komist inn á svona deildir. Við í rauninni teljum okkur hafa gert það sem við getum gert til að stemma þennan eða stöðva þennan klasa sýkinga þarna og ég vona að það hafi gengið. Einn sjúklinganna á Landakoti hafði dvalið á lungnadeild Landspítalans þar sem einnig voru COVID-sjúklingar. Páll segir að ekki sé talið að viðkomandi hafi smitast þar. Það að einstaklingur sé með þekkta COVID-sýkingu og á almennri deild innan heilbrigðisstarfsfólk, við teljum ekki að það sé neitt sérstök hætta af því. Hættan miklu frekar þegar að fólk með sýkingu án þess að vita það og þess vegna þessi fyrsta vörn í smitrakningu og sótkví svo mikilvæg. Smit hefur nú greinst í öllum landshlutum eftir að fyrsta manneskjan á Vestfjörðum greindist með sjúkdóminn. Tilfellum á Akureyri hefur fjölgað undanfarið, tveir voru lagðir inn á sjúkrahúsið á Akureyri vegna sjúkdómsins en hafa verið útskrifaðir. Öryrkjar fá 20.000 króna eingreiðslu og heilbrigðisstofnanir 1,5 milljarð vegna kórónuveirufaraldursins. Þetta meðal breytinga sem gerðar voru á frumvörpum ríkisstjórnarinnar sem rædd voru á Alþingi í dag. Stjórnarandstaðan vill 20 milljarða viðbót. Fjárlaganefnd leggur til að heilbrigðisstofnanir fái 1,5 milljarð til að mæta auknum kostnaði vegna kórónuveirufaraldursins. Þá verði skilurðum sérstakan barnabótaauka breytt, þannig að miðast skulu við sameiginlegar tekjur heimilis. Einnig fá öryrkjar 20.000 í orlofsuppbót. Skilyrði fyrirtækja fyrir því að nýta frestunar úrræði vegna opinbera gjalda voru rýmkuð og ákvæði sett að ekki skuli beitt álagi vegna vanskila virðisaukaskatts. Skerpt var á skilyrðum að fyrirtæki sem nýta sér stuðning ríkisins megi ekki greiða sér arð. Þá var 5 milljörðum bætt við í fjárfestingapakka ríkisstjórnarinnar sem nemur nú 20 milljörðum auk 5 milljarða sem fyrirtæki eigu ríkisins ráðast í. Stjórnarandstaðan sagðist standa með ríkisstjórninni í öllum málum tengdum kórónaveirufaraldrinum en meira þyrfti til. Björgunarpakkinn væri lítill í samanburði við önnur lönd. Forsætisráðherra sagði að ríkisstjórnin hefði alltaf sagt að ef meira þyrfti til þá yrði það gert. Engin ríkisstjórn geti sagt með fullri vissu að hún sé komin með endanlegan pakka og Ísland kæmi vel út í samanburði við önnur ríki. Þar með ekki sagt að við þurfum ekki að gera meira eins og við höfum sagt. Og það held ég að við séum öll meðvituð hér í þessum sal. Þetta ákveðin áfengi, þessar aðgerðir sem núna vonandi klárast hér í dag. En í núverandi óvissu þá held ég að við séum öll sammála það að það mun líklega þurfa að koma meira til. Nú umræðum björgunarpakkan, lauk núna réttur í fréttir og þingmenn eru að fara að greiða atkvæði eins og sjá má hérna fyrir aftur mig þau eru að raða sér upp með 2 metra millibili til að fara inn í þingsal. En stjórnarandstaðan benti einmitt á í umræðanum í dag að ríkisstjórnin hefði margítrekað að tala það að það þyrfti að gera meira. En Þorsteinn, þú einmitt bendir á að þurfa að gera meira strax annars gæti orðið miklu afleiðingar. Já, við sjáum bara að þessar afleiðingar vera raungerast þessa dagana. Það höfum aldrei séð svona skart fall í atvinnulífinu. Við sjáum að það eru 20.000 íslendinga ýmist að fá á sig verulega skert starfshlutfall eða missa vinnuna. Það alveg ljóst að við bregðumst ekki hratt við og gerum ekki nóg að þá mun þessi skammtíma niðursveifla verða langtíma kreppur. Og við sjáum það einfaldlega að á sama tíma og ráðherrar hafa ítrekað talað að það þurfa að gera meira. Þá erum við að gera mun minna heldur en nágrannaland okkar og þess vegna höfum við kallað eftir því að það verði staði við stóru orðin, það verði gert meira heldur en minna og það verði gert núna. Sigmundur, þú sagðir í dag að stjórnarandstaðan myndi styðja ríkisstjórnina í málum tengdum koronaveirufaraldur, menn þið myndi reyna að bæta þau. Hvernig viljið þið bæta? Já, þetta er dæmi það, þessar breytingar tillögur okkar. Við í Miðflokknum lögðum fram heildarpakka, hugmyndir aðgerðir fyrir nokkru síðan. Þetta ekki það. Þetta snýst að laga þær hugmyndir sem að ríkisstjórnin hefur lagt fram með því að ráðast í aðgerðir sem nú þegar augljóst að borgar sig að ráðast í og eru mjög aðkallandi. Og í sumum tilvikum, jafnvel það að ræða að ráðherrar hafi boðað ákveðnar aðgerðir og við þá bara tökum undir það og leggjum til að það verði þá staðfest og gert til að mynda varandi flugvöll á Akureyri og Egilsstöðum sem var boðað en svo birtist það bara ekki í raunverulegri áætlun. Við erum að reyna að laga þetta, við erum að reyna að leggja eitthvað til. Og ef mönnum alvara með það að við vinnum öll saman á þessum tímapunkti sem ég held við verðum að gera, þá hlýtur það að virka í báðar áttir. Þú talar einmitt þessa samvinnu í dag og kallar eftir meiri samvinnu í nefndum. Já, það var alveg ljóst að nefndirnar höfðu ekki umboð til þess að vinna að fullum heilindum með minnihlutunum.
Við rákumst á vegg sérstaklega í fjárlaganefndinni þegar að koma stærri aðgerðum, þegar að koma stærri viðbótum. Og eins og Sigmundur kemur inn á, það verið, þetta eru heldur ekkert endanlegar aðgerðir og við munum vafalítið þurfa að gera meira, meira heldur en bara líka það sem að stjórnarandstaðan að leggja til núna. En við verðum að grípa hratt til aðgerða. Þetta gengur ekki að bíða til hausts eftir frekari tillögum frá ríkisstjórn. Deilir þú þessum áhyggjum, Sigmundur? Já, algjörlega. Eins og þegar við rætt því Þorsteinn, þá skiptir öllu máli að það sé grípið til aðgerða tímanlega. Því að það sem að gert er núna, það hefur miklu meiri áhrif, jákvæð áhrif og verður á endanum miklu ódýrara, heldur réttar aðgerðir of seint. Það er skila sér ekki. Takk fyrir þetta. En það eru raun ekkert ljóstum framhaldi hér á Alþingi vegna þess að þessi atkvæðagreiðslur klárast hér í kvöld og forsætisnefnd Alþingi samþykkti fyrir mánunum að Alþingi yrði ekki kallað saman til fundar nema í þeim málum sem sérstaklega tengjast koronaveirufaraldrinum og sama gildir nefndir þingsins. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg. Yfir 150.000 tilfelli hafa greinst í Bandaríkjunum, tæpur helmingur þeirra í New York ríki. Spítalar eru troðfullir og íslensk kona búsett í New York segir ástandið svipað og eftir hryðjuverka árásirnar 11. september nema nú sé óvissan meiri. Þetta er svakalegt ástand. Allir spítalarnir eru troðfullir, lifandi í New York borginni er algjörlega döð í þetta eins og draugabær. Lára hefur búið í New York frá árinu 2000. Hún býr þar ásamt eiginmanni og tveimur börnum. Þau hafa verið sjálfskipaðri sóttkví í þrjár vikur. Það sem ég á 5 ára tvíbúla þá ég hrætt með þau hlipa á vegg, en það er verst að væri bara að fara á spítala í dag eins og ástandið er. Því miður held ég, og eins og ég eru eflaust flestir sammála, að þetta hefði ekki þurft að verða svona slæmt, það hefði yfirvöldin gripið fyrr inn í. En forsetinn hér reyndi að gera lítið úr þessu, allt upp í mánuð. Stöðun í borginni hefur verið líkt við ástandið eftir hryðjuverka árásirnar á tvíburaturnana 11. september 2001. Ég held að ástandið sé alls ekkert minna heldur en þar sem að það ríkir eiginlega enn meiri óvissa núna. Og svo er náttúrulega svo ókveikjandi að það eru ekki til nægar byrðir fylkisstjórinn og hérna borgarstjóri verið að meina að það er bara út til byrði þar segja ventileitur og grímur og búningar út vikuna. Lára segir að yfirvöld í New York séu ekki einungis að berjast við veiruna. Ef að hérna, forsetin er ekki vinur fylkisstjórans, þá það verið sem að sum fylki eru með næga byrðir ef að það eru góð tengsl við forsetan því miður. Dauðsföll vegna veirunar í Bandaríkjunum nálgast nú 3000. Svörtustu spár gera ráð fyrir að þau gætu orðið alltaf 200.000. Sem vilja meina að hámarkinu vera ná hér eftir 2 vikur, aðrir vilja meina að það sé eftir 4 til 6 vikur. Þannig að þetta kemur bara alltaf ljós, þannig að óvissan er mikil og óvissan er óþægileg. Engin þeirra sem hlúðu að ástralska ferðamanninum sem lést á Húsavík fyrir þessu mánuði smitaðist af koronaveirunni. 23 voru settir í 2 vikna sóttkví, þar á meðal starfsfólk heilbrigðisstofnunar Norðurlands og slökkviliðs- og lögreglumenn í bænum. Sóttkvinni lauk í dag. Ferðamaðurinn lést stuttu eftir komuna á stofnunina og sýnataka leit í ljós að hann var smitaður af veirunni. Færslum frá Jair Bolsonaro, forseta Brasilíu, hefur verið eitt af Twitter fyrir brot á reglum falsfréttir koronaveirufaraldurinn. Villandi og rangar upplýsingar hafa verið áberandi á samfélagsmiðlum samhliða útbreiðslu sjúkdómsins. Í Suður-Ameríku hafa langflest smit greinst í Brasilíu. Yfir 4000 staðfest dauðsföll þar í landi eru 140. Forseti Brasilíu hefur gagnrýnt aðgerðir alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar og farið vísvitandi gegn þeim sjálfur. O vírus chegou, está sendo enfrentado por nós e brevemente passará. Nossa vida tem que continuar. Os empregos devem ser mantidos. O sustento das famílias deve ser preservado. Devemos sim voltar à normalidade. Dómstólar í Brasilíu hafa gripið inn í og skipað honum að hætta að dreifa áróðri gegn samskiptafjarlægð og Twitter hefur eitt tveimur færslum frá forsetanum þar sem hann sést á myndbandi hvetja fólk til þess að halda hagkerfinu gangandi. Forstjóri Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar hefur sagt að við séum ekki aðeins að kljást við heimsfaraldur heldur einnig staðleysu faraldur. Falsfréttir dreifist hratt og þær geti verið jafn hættulegar og veiran sjálf. Fjöldin allur af falsfréttum og beinlínis röngum upplýsingum hefur þannig verið í dreifingu á samfélagsmiðlum.
Ítalía, þar sem veiran hefur verið afar skæð, hefur ekki farið varhluta af þessu. Sem dæmi fóru þar víða staðhæfingar að C-vítamín og heitir drykkir með sítrónu veiti vörn gegn sýkingu. Þegar þessi ráð eru könnuð nánar vísað til háskóla í Kína sem ekki til. Þá hafa vangaveltur það að veiran hafi verið búin til á tilraunastofu náð fótfestu víða heim. Vísindavefur Háskóla Íslands hefur svarað því þannig að sem betur fer sé hægt að fullyrða án nokkurs vafa að veiran hafi ekki komið upprunalega frá rannsóknastofu. Bretar hafa gripið til þessa ráðs að skipa nefnd sem tekst á við blekkingar og rangar upplýsingar. Mike Colefeet, baráttumaður fyrir fjölmiðlalæsi, brýnir fyrir fólki að hugsa sig vel áður en það dreifir upplýsingum á samfélagsmiðlum. Best sé að staldra við, meta hvaðan upplýsingarnar koma, finna frekari umfjöllun og reyna rekja staðhæfingar og tilvitnanir. Það ekki síður mikilvægt að fólk haldi 2 metra fjarlægð í samskiptum við vini og ættingja en við ókunnuga í búðinni til þess að stemma stigu við útbreiðslu koronuverunar. Reglur samkomubann gilda jafnt í opinberu rými sem einkarými. Samkvæmt samkomubanni eru allir viðburðir með fleiri en 20 manns bannaðir og mest 20 mega verið í sama rými í einu fyrir utan í stærri matvöruverslunum og lyfjabúðum. Allstaðar þarf að tryggja að minnst 2 metrar sé á milli manna. Þetta á við í vinnunni, í búðinni og líka þar sem vinir koma saman í heimahúsi. Fyrsta regla er náttúrulega bara 2 metra fjarlægin þegar fólk að fara út og meðal annarra að virða þessa fjarlægð að vera ekki andón í hálfmanni hjá næsta manni. Mörgum finnst erfitt að átta sig á hvernig á að haga sér í búðinni. Sáum þegar vorum að skoða búðir á laugardaginn að þetta var í lagi menn eitthvað var að benda á það svo bara að gleyma með sér og er að spjalla tali símann og alveg komnir upp að næsta manni. Þannig að þetta er svona eitthvað sem erum að læra, verum að vera betri í eins og tók okkur heillanga tíma að hætta að heilsast og fara þú veist, að gera svona. Nú næsta skref í þessu er þetta að halda 2 metra fjarlægðinni. Samkvæmt reglum samkomubann á að vera aðgangur að sótthreinsandi vökva við inngang verslana og að öðrum opinberum stöðum og margar verslanir bjóða einnig upp á hanska. Það sem að maður sér að fólk gleymi sér það þegar það kemur að kassanum. Þegar þú ert með kerruna undan þér og næsti maður undan er að raða vörunum sínum á færibandi að bíða bara rólegur þá að hann kominn og búið með sitt. Best að snerta sem minnst á leið sinni búðina og mikilvægt að allir virði 2 metra regluna og haldi fjarlægð við næsta mann. En 2 metra reglan gildir líka í samskiptum við fjölskyldu og vini, hvort sem fólk hittist úti eða inni. Við höfum aðeins séð þetta að sko að vinahópur eru að hittast og spila og gleyma sér og hafa gaman eins og við viljum gera en þá kannski hópurinn kominn saman svo fer einhver heim til sín og þar einhver mamman er kannski fullorðinn og með undirliggjandi sjúkdóm eða eitthvað slíkt og þá eru menn búnir að taka hugsanlega smithættu með sér inn á heimili þannig að við þurfum alltaf að vera að hugsa þetta. Og knúsið, hvernig má knúsa? Ég knúsa konuna mína og dóttir mína. Við búum saman á heimilinu og við erum þétt saman alla daga en ég knúsa ekki son minn og tengdadóttir því að þau eru á öðru heimili og þannig að við heilsumst bara úr 2 metra fjarlægð og það verður gott í sumar að knúsa þau. Hjólasöfnun Barnaheilla var hleypt af stokkunum í morgun en markmiðið að safna reiðhjólum til að gefa börnum og unglingum sem ekki hafa efni á að kaupa þau. Tekið við reiðhjólum af öllum stærðum og gerðum og gera sjálfboðaliðar þau upp áður en þau eru afhent. Söfnunin stendur yfir til 1. maí en úthlutun hefst miðjan apríl og fer fram í gegnum félagsþjónustu sveitarfélaga. Tekið við hjólum af völdum endurvinnslustöðum Sorpu. Rúmlega 2000 börn hafa notið góðs af hjólasöfnun Barnaheilla frá árinu 2012. Ljósmyndari í Borganesi bregst við samkomubanni með því að bjóða myndatöku með sóttkvíar þema þar sem myndir eru teknar úr fjarlægð eða í gegnum glugga. Gunnhildur Lind Hansdóttir er sjálfstætt starfandi ljósmyndari og þegar koronaveiran fór að breiðast út hér á landi fækkaði verkefnum. En hún fann nýjar leiðir til að taka myndir án þeirrar nándar sem yfirleitt er þörf. Ég er semst að mynda bara krakka og fjölskyldur í gegnum glugga og dyragættir. Og hugmyndi kom eiginlega frá, frænka mín sagði mér frá ljósmyndir í Danmörku og sýndi mér myndir og hún var búin að vera að taka myndir af fólki í gegnum rúður og sagði þú getur fara að taka svona myndir, það er öðruvísi stemming á Íslandi og eitthvað svona. Og ég fór með myndaðelina síðasta fyrsta og röltu bæinn og bankaði á klukka hjá fólki sem að baði myndatöku og þetta var ótrúlega skemmtilegt. Og þetta var svona líka sport hjá krökkunum að vera út í glugga með böngsónum og banka á mig og það verður sjaldan verið auðvelt að fá krakka þess að horfa beint inn í myndaðelina.
Hún var fljótt komin með pantanir víða Borgarnes þar sem hún staðsett og hyggst svo færa út kvíarnar og taka sótt kvíarmyndir á Akranesi síðar í vikunni. Glaðværð einkennir myndirnar og ljóst að börn og fullorðnir sem myndir eru teknar af láta engan bilbug á sér finna þrátt fyrir samgöngubann og sótt kví. Þetta líka svo jákvætt og það ótrúlega gaman að sjá hvað allir eru glaðir, sérstaklega krakkanir, þótt þau skilji kannski ekki endilega hvað er í gangi eða af hverju þau með ekki fara í leikskólan og eða hitta vini sína eða eitthvað. Það voru öll voðalega, hérna, rosalega glöð og maður finnur það alveg og þau eru, já, smitast alveg. Nú gott smit. Við sjáum að segja bara. Hæ! Og í Kastljósi í kvöld verður rætt við Valgerði Rúnarsdóttur yfirlækni sem sagði upp störfum sem fórstjóri í Vox vegna þeirrar ákvörðunar framkvæmd af stjórnar SAH að segja upp 8 manns þar af öllum sálfræðingum spítalans þvert gegn hennar vilja. Þá verður einnig rætt stöðu fíkla nú þegar COVID-19 gengur yfir landið. En lítum þá til veðurs. Það verða suðvestan 15 til 23 metrar á sekundu í kvöld en 10 til 18 á morgun. Rigning eða súld víða á vestanverðurlandinu en þurrt að kalla austan til. Styttir að mestu upp annað kvöld, hiti víða að 7 stigum en kólnar seint á morgun. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum en það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttirnar í kvöld. ÍSÍ brýnir fyrir íþróttafólki að virða samkomubannið en hrósar því líka fyrir að vera úrraða gott. Nýjar dagsetningar fyrir Ólympíuleikana í Tókíó og Ólympíumót fatlara hafa verið staðfestar. Og íslensk landsliðskona gerir ráð fyrir því að EM kvenna í fótbolta verði frestað til 2022. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem er helst í þessum fréttatíma. Rúmlega 100 starfsmönnum í Isavia var sagt upp í dag. Forstjórinn segir að áhrifa COVID-19 farsóttarinnar á ferðaþjónustu muni gæta í marga mánuði og jafnvel ár. Frekari uppsagnir eru ekki útilokaðar. Tekist hefur að koma í veg fyrir stigvaxandi fjölgun greindra tilfella hérlendis. Fjöldi þeirra sem þurfa gjörgæslu er þó í samræmi við svartsýnustu spár. 30 eru á sjúkrahúsi þar af 10 á gjörgæslu. Stjórnarandstaðan vill bæta 30 milljörðum við fjárfestinga áætlun ríkisstjórnarinnar og segir að björgunarpakkinn sé lítill í samanburði við önnur lönd. Forsætisráðherra segir að líklega þurfi meira til. Það ríkir ekki minna neyðarástand í New York nú en eftir hryðjuverka árásirnar 11. september nema nú er óvissan enn meiri. Þetta segir íslensk kona sem býr í borginni. Ljósmyndari í Borgarnesi býður nú ljósmyndun með sóttkvíarþema. Myndirnar tekur hún úr fjarlægð eða gegnum glugga. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verið þið sæl.